Wadidaw, lihat teman-teman, ada sekumpulan mainan berlumpur. Rainbow color, keren-keren sepertinya. Widih, sangat berlumpur ya. Ayo kita kumpulkan di keranjang ini. Setelah itu kita cuci bersih. Oke. Widih, green color. Yang ini yellow color. Wow, ada blue color teman-teman. Keren. Dan selanjutnya apa ini? Alat berat sepertinya. Widih, ada keluarga anomali. Wow, hewan berkaki dua. Yang ini kendaraan beroda besar. Wow, hewan bergigi tajam teman-teman. Yang ini hewan berleher panjang. Dan ini hewan apa ya? Wow, alat berat sepertinya. Wih, giginya sangat tajam ya. Wow, ada mobil balap teman-teman. Yang ini bentuknya sangat panjang. Wow, green color, mantul. Yang ini mainan terakhir. Mainannya sudah terkumpul semua. Saatnya kita cari air bersih. Let's go. Wow, sudah ada air bersih. Segar sekali ya. Kita cuci mainan-mainan ini. Yang pertama yellow color. Bim salah bim, muncullah Sprunky Pinky. Sprunky Pinky, Sprunky Pinky, Sprunky Pinky, Sprunky Pinky. So beautiful. Ada mainan apa lagi nih ya? Wow, blue color teman-teman. Wehehe, ternyata motor ATV. Keren sih, kita lanjut cuci lagi. Wow, yang ini beroda dua, green color. Wadidaw, ternyata motor balap. Mantul, mantap betul. Dan selanjutnya apa ini? Yellow color seperti anomali. Ternyata Barelina Lololo. Keren sih, kita lanjut cuci lagi ya. Wow, apa ini? Mobil balap sepertinya. Keluarlah mobil Formula One. Amazing, keren. Wow, alat berat sepertinya kita cuci bersih. Dan muncullah eksavator bego keruk. Kendaraan pengeruk tanah, mantul. Yang ini beroda 4, apa ya? Keluarlah mobil balap. Keren. Ada mainan apa lagi nih? Wow, apa ya? Kita cuci bersih. Dan muncullah lokomotif kereta Thomas. Yang ini orange color, apa ya? Dan ternyata kendaraan silinder. Wow, ada hewan berleher panjang. Dan ternyata seekor angsa.
Yang ini hewan apa teman-teman? Kita cuci bersih. Ternyata ayam jago. Wow, ada hewan bertelinga panjang. Ternyata seekor anak kelinci. Widih, hewan bergigi tajam. Keluarlah anglerfish. Mainannya sekarang sudah bersih semua. Jangan lupa subscribe. Dadah.